Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ami iha STL News. Oras ne'e daudaun ami iha postu administrativu Hatubuilico, munisípiu Ainaro, hodi halo kobertura ba eventu importante tolu ne'ebé mak sei realiza iha postu administrativu ne'e rasik, hahú husi loron ohin to'o dia 7. Tanba ne'e, eventu ne'e rasik mós partisipa husi Sua Eminénsia Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva. Atu hatene sekuénsia hirak ne'ebé mak sei realiza iha loron tolu ne'e, tuirmai ami sei entrevista Prezidente Komisaun Organizadora, Moisés Mota Menezes. Loron di'ak, Prezidente. Loron di'ak. Di'ak ka lae, Prezidente? Di'ak. Sin, Prezidente. Ita bele esplika uitoan atividade saida de'it mak sei realiza durante loron tolu iha ne'e? Di'ak, em primeiro lugar, ita hatene iha fulan Outubru, loron Na'in Feto nian iha foho Ramelau. Iha oportunidade ida-ne'e, ita iha Hatubuilico iha programa tolu ne'ebé mak importante loloos iha Hatubuilico. Hanesan ohin ita-boot sira haree, ohin dadeer-saan, tuku 9 ho balu ita-nia kardeál tama ba halo inaugurasaun gruta ida iha Manumera. Depois ida-ne'e halo vizita mai iha ne'e, ita simu Sua Eminénsia mai kontinua kedas ho tuur iha natar. Depois de tuur natar, sei ba vizita Santísima. Vizita Santísima hotu ita sei lori ba iha kartóriu ne'ebé mak ita prepara sai hanesan office parokiál ninian. Iha ne'ebá, Sua Eminénsia sei fó bensaun, hanesan mós nia rezidénsia iha kartóriu ne'ebá. Depois ita-nia programa ba ohin ninian, iha lokraik ida-ne'e, ita sei misa solene ida ne'ebé maka dirije husi Sua Eminénsia rasik, ho krizmante 760 resin, ne'ebé maka agora daudaun prepara an hodi simu krizma iha lokraik ida-ne'e. Entaun, ajenda sira ne'ebé maka importante ba loron ida ohin to'o dia 8 dadeer-saan, ita iha ne'e aban, tuku 9 ho balu ita sei kontinua inaugurasaun igreja, ne'ebé maka agora daudaun ita haree, ita-nia parókia sei naran Nossa Senhora da Graça Hatubuilico. Depois de misa, sarani hotu-hotu iha lokraik, parókia hotu-hotu sei tama mai, sei halo venerasaun iha parókia laran, kada parókia ita sei fó 15 minutos. Depois de 15 minutos, sei tuur deskansa iha ne'e, tuku 2 madrugada ita kontinua la'o ba Ramelau. To'o ba iha Ramelau, ita sei prepara ba 25 anos, ita-nia ilas Na'in Feto iha leten, hahú husi dia 7 de outubro 1977, ohin ba 22, ita halo 25 anos, katak ita selebra mós festa osan mutin iha Ramelau. Depois de ida-ne'e, iha leten sei iha ajenda lubuk ida mak ita prepara. Primeiru, iha kompañia balun manán tender ba uma lakon ne'ebé maka sei harii iha Ramelau misa fatin, ne'e agora daudaun iha preparasaun, aban sei hatún primeira pedra iha leten, depois de ida-ne'e sei almosu ho matabixu, matabixu hotu sei kontinua misa, depois de misa, ita-nia Sua Eminénsia sei deskansa iha leten to'o tuku 2. Han meiudia, tuku 2 sarani sira vizita, depois lokraik Sua Eminénsia tun mai hodi deskansa. Depois de deskansa, dia 8 dadeer-saan, 8:30, sai fali iha ne'e kontinua ba iha Letelu. Iha Letelu, iha ne'ebá sei iha preparasaun, halo inaugurasaun ita-nia kapela ida mós iha kraik. Entaun iha kraik, ita-nia komisaun organizadora sira agora daudaun prepara hela iha kraik, para iha dia 8 dadeer-saan, sei kontinua halo inaugurasaun. Depois de inaugurasaun ona, tuku 2, Sua Eminénsia sei fila ba Dili, sei halo misa ba nia pai. Ida-ne'e mak programa ne'ebé maka agora daudaun komisaun organizadora prepara. Sin, Prezidente, atividade hirak ne'e, ita halo preparasaun mais ou menus fulan hira karik to'o ohin loron? Iha konstrusaun igreja ita hahú husi 2011. Ita hahú 2011, tau primeira pedra, ita-nia prezidente interinu, Señór Lasama, mai hatuur hela primeira pedra. Depois ita kontinua hala'o ita-nia obra, obra refere mai husi sarani rasik, kontribuisaun husi 5 sen, 10 sen to'o 10 dólar. Ohin ita hamriik ona ita-nia kotuk, igreja boot ida. I mós hosi apoiu ne'ebé mak ita hetan hosi ita-nia governu, 85 dólar. Tuir fali ida-ne'e, hosi ita-nia dioseze, kada tinan sempre fó 20, 15 mil para apoiu ita-nia igreja. Hosi ida-ne'e hotu, ba finansas tomak ne'ebé maka to'o obra ne'e remata mai husi sarani no komunidade tomak. Sarani kbiit-laek sira ne'ebé maka iha ne'e katak obra ne'e la iha orsamentu husi ita-nia governu. No apoiu husi ita-nia doadores. Obra hotu-hotu ne'ebé maka ita realiza no ohin finál ona mai husi ita-nia komunidade rasik. Sin, Prezidente, kona-ba parókia ne'e rasik, inisiativa husi sé karik? Ita inisiativa primeiru ita iha ne'e amu dala haat ona, primeiru ita haree ita-nia banner ne'ebé maka agora daudaun taka, iha amu Adriano Ola Duli, nia maka mai tau fatuk aliserse primeiru, tanba nia hatene dehan postu ida-ne'e la iha parókia, parókia iha postu hotu-hotu akontese ona, Hatubuilico la akontese parókia, entaun iha ida-ne'ebá, ita-nia amu Adriano Ola kria komisaun, ita komesa tau planu atu harii ita-nia igreja. Depois de ida-ne'e hotu, amu Gonçalo mai husi Oekusi Wanida, depois mai iha ne'e nia la tahan malirin, fulan neen nia fila fali ba Dili, mai fali ho amu Fernando. Amu Fernando mai tinan rua, labele rezolve ita-nia igreja, entaun hahú fali iha 2019, amu Francisco mai fali to'o ohin, ita bele realiza ona ita-nia parókia ida hamriik iha Hatubuilico. Sin, Prezidente, hanesan sarani Hatubuilico sente orgullu ka lae? Hanesan sarani Hatubuilico sente kontente, tinan 102 foin maka akontese parókia iha postu ida-ne'e. Agradese tebetebes ba Sua Eminénsia, ne'ebé maka fuan boot tebetebes ba sarani Hatubuilico durante ida-ne'e, mezmu ami bá hasoru, nia bá vizita fatin seluk-seluk mós nafatin, tau matan hela ba ami Hatubuilico, entaun buat ne'ebé ami presiza sempre apoiu ami iha parte espirituál i materiál. Sin, Prezidente, karik mensajen ba sarani sira atu kuida nafatin parókia ne'e? Mensajen ba ita hotu, liuliu ba sarani postu Hatubuilico, vizitante sira, kada fulan-fulan, ou fulan Outubru, ita sei mai vizita iha fatin ida-ne'e, igreja ne'e la iha limitasaun ba ita hotu. Importante liuliu ita uza, tanba servisu ne'ebé ita halo ho tempu naruk, ita hakarak uza mós iha tempu naruk nia laran. Ida-ne'e maka mensajen. Obrigadu barak, Prezidente. Obrigada. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak entrevista ho Prezidente Komisaun Organizadora relasiona ho atividade hirak-ne'e. Husi Postu Administrativu Hatubuilico, ha'u Maria Tavares, ho belun Donaciano Magalhães, hato'o reportajen.